Dong Langsa Development Committee atumpen kep lapen krenia salang kuntang atumapan karcho jai mekedeng pon. Lakain korapon nilip constituency ka parlo. Dong Langsa orang along pen kep lapen krenia salang kuntang atumapan. Dong Langsa Development Committee atumpen ningke pate ningke parang dun pen karcho jai mekedeng pon. Labangsa mai lakai dorsin terang bensi mai cepem pu pon lo. Lapen mai ke palam tes de melang lin bensi jai pon lo. Bangsa mai long ali mana peng pen kachatong dun. Akai bilison terang kele nilip long mai lapen akai long mukrang terang akai sarsing terang ex president DDC akai moniram telon inglong ikpi club president lapen akai hundor rong paran parta rong porong asar bangpa tum ta chatong don bangso mai long jasmet pet lokachali asmar tum kosonsi kido kethak nang jima lapen kechali apor kachipi nang jiman parta upusan asai kedeng pensi kechali ga paprang don thek jima nona por ke charlie ke tek jongsi awete thangda pe prang dun ne alam ai hoi bidi surela pen jumes na alam kachatong dun alia tompen kachali asomara tumapan klardak pen than pachini dun dong langsa rong along kep la pen krenia salang ki pidun kado kawe bang kep do la bang kep stame bangsa salang ondun et pusi nang pachini dun chokia la pen philip tiso loti ki news kar bianglong Laksanakan tu higher secondary ke Balajar farmang si alang ditungki di charni dulu. Kami kan jungjung pancot kan dia. Balajar alang si klangko bisa dalam akhir doktor wanjir dong hake karbian long ten alang rindo ke charni dong naik bang pulo. Son taksi lah suap drone itu dong pemat ni sita ini doktor engineer nak mandun dia bang sita lalu tu nangkong penjulur ini kita kalang bekko. Komane ke doktor man ko, komane ke engineer man ko, komane ke nurse man ko, komane officer man ko, komane ke thantar man ko. Sehingga sontak taksi ini tu langsung nong ke jumi ke nong itu dong langsung si dopo. Pasti ini mereka cepat inang kok kopi apa rumah nanti itu dong langsung nong sampai uwe hidup piklo nong ke cari apa kayak pasti lo langsung langsung lo ke cari langsung si itu kayak apa kontu hekja pan lapen ke non la ke pas tu si tame mesen nak college lo admission ke lo tu dia pan lapen ke alang itu ke cari ano tame non ke komande ke second division si duno komande bang ke first division si duno komande bang ke first division si duno lasi hala non itu mak kemang le tu dili tu nangkari duno bang ke percentage mo metric ke pass apa itu percentage cilong le higher secondary pass na itu percentage cilong le metric ke pass tu mas percentage itu nangkari duno bang ke mula higher secondary ke pass itu tangan tu misal 80 বা 90 so that unplugged 100% percentage na kewan PG mansili kumake na training video lo apo higher secondary non kecha ko bosta me mu BA pass kurtante ala me ko percentage ke lesson ke non je pass ni kumke na chong hong lo lasi la hai boy apo tha alam ka do ka be kaching ki ka chan du ji pa la na me to pan tom thang ke hai to masar